ថ្ងៃនេះដាក់ប្រធានបទជួបបងប្អូនធម្មយេរបបអូអត់បានដាក់ផងបងប្អូនរបបដឹកនាំប្រទេសបំផ្លាញជាតិត្រួតស៊ីគ្នាតពូជអូយយំនេះដាក់ព្រោះតែមិញទៅសេះហើយឯងអត់បានដាក់ចូលឥឡូវនិយាយហ្មងទៅចាត្រួតស៊ីគ្នាតពូជបំផ្លាញតពូជហេតុអីបានខ្ញុំលើកឡើងមកនិយាយរឿងអញ្ចឹងព្រោះខ្ញុំតែងតែនិយាយដែរដែររឿងសង្គមជាក់ស្ដែងចារឿងសង្គមជាក់ស្ដែងណាសម្លាញ់បងប្អូនជំនុំជាតិហ៊ុនសែនគាត់ជួបពលរដ្ឋលើកណាគាត់ថារក្សាសុខសន្តិភាពរក្សាសុខសន្តិភាពអរគុណសន្តិភាពសរៃក្មួយសុខបាយដាក់ប្រធានបទហើយផ្លេចដាក់ចូលផ្លេចវាយចូលមួយអីចាមិញដាក់ថារបបត្រួតស៊ីគ្នាតពូជហ្នឹងណាហើយមិនតែដាក់ហើយដល់ឡាយទៅអូមើលអត់ឃើញឥឡូវមិញងាកមកខាងសាច់រឿងមិញចង់និយាយថ្ងៃនេះវិញពេលនេះវិញដឹងមិនអីក្មួយហ៊ុនម៉ាណែតទៅជួបពលរដ្ឋជួបនិស្សិតក៏និយាយថាត្រូវតែរក្សាសន្តិភាពឲ្យបានឥឡូវយើងឃើញថារបបមួយនេះត្រួតស៊ីគ្នាតពូជនេះអរគុណម៉ង់គីគីងអេសស្ដៃចាសម្លាញ់ទាំងអស់គ្នាស្រីក្មួយដឹងមកយេម្នាក់ទៅជួបនិស្សិតទៅជួបពលរដ្ឋក៏ថាត្រូវតែរក្សាសុខសន្តិភាពឲ្យបានអញ្ចឹងបានសេងយល់ឃើញមិនអីមើលថារបបនេះណាសម្លាញ់ម៉ង់គីគីងយល់ឃើញមិនអីមន្ត្រីគណៈបកត្រួតសោស៊ីពូចនេះតពូចនេះណាត្រួតស៊ីបំផ្លាញជាតិតពូចនេះណាមើលគេមានហោហៀកັບកັບអាកាសចាហើយយើងមើលពលរដ្ឋនេះគាត់មានអីអញ្ចឹងឲ្យពួកមន្ត្រីក្នុងជួរគណៈបកត្រួតតពូចនេះគេមានមហាសាអញ្ចឹងឲ្យគេខ្លាចកាលណាមានសង្គ្រាមគេខ្លាចអលាលត់អំណាចគេខ្លាចបាត់ទ្រព្យរបស់គេអញ្ចឹងហើយគេខំបញ្ឆោតចាគេខំបញ្ឆោតពលរដ្ឋថាឲ្យរក្សាសុខសន្តិភាពទៅចាអាហ្នឹងឯងគេខ្លាចទ្រព្យសម្បត្តិគេកាលណាតែមានសង្គ្រាមគឺផ្លាស់ប្ដូររបបហ្នឹងគឺទ្រព្យហើយនឹងអំណាចរបស់ម៉ានហ្នឹងអាលាដូចអំបិលត្រូវទឹកអញ្ចឹងចាពួកយើងមើលហ៊ុនសែនគាត់ធ្វើក្នុងមួយឆ្នាំប្រាក់ខែបាឡិនអ៊ីនខាមគាត់ចាមួយឆ្នាំប្រមាណហើយមើលទ្រព្យសម្បត្តិគាត់មើលពី79 80 8ម៉ាន2ក្រោយលោកប៉ែនសវណ្ណមកមើលប្រាក់ខែគាត់មើលយើងគុនគូមើលប៉ុន្តែដល់ឥឡូវនេះអញ្ចឹងបានមន្ត្រីគណៈបកប្រជាជនចាហើយនឹងរបបនេះដែលគេមានដោយត្រួតស៊ីគ្នានេះតែបំផ្លាញជាតិនាំគ្នាបំផ្លាញនេះចាអញ្ចឹងហើយគេថាតាណាអត់មានសុខអត់មានសុខសន្តិភាពទេមានសង្គ្រាមគឺធាត់ហ្នឹងវាលាយហ្មងចាហើយគេសួរថាមានបោកខោកឡើងបដកម្មមានមើលទេបងប្អូនខ្មែរប្រមាណលាននៅទីក្រុងចាបងប្អូនខ្មែរប្រមាណលានដែលចង់ប្រទេសឲ្យមានសង្គ្រាមបោកខ្មែរអ្នកធម្មតាដោយលោកកែមលីគាត់ថាអញ្ចឹងបុកខ្មែរដែលអ្នកវេទនីដែលអ្នករស់ចង់បានសិទ្ធិសេរីភាពគាត់អត់ខ្លាចសង្គ្រាមទេបានគាត់ខកឡើងទៀមទាសួរថាចុះមិនណែថាអញ្ចឹងនេះសួរថាមិនដែលសួរសិទ្ធិពលរដ្ឋទេតើពលរដ្ឋបញ្ចេញមតិបានអត់តើពលរដ្ឋទាំងអស់គ្នានឹងស្រឡាញ់របបនឹងអត់ហើយតើមានសួរពលរដ្ឋថារបបរងថ្ងៃហ្នឹងរបបដែលថាคล้ายคล้ายនេះចាបោះឆ្នោតឲ្យតាសួរថាម៉ណែតអីឡើងធ្វើធំនេះតើបានឆន្ទៈបេះដូងរាជដែលផ្ដល់ឲ្យទេទាំងអស់ទេចាឃើញឯងក្នុងវីដេអូមួយគេថាហេកំរាប់ទាំង7 10លានថាគេដែរគេមិនមែនគ្រប់ត្រួតប៉ះហ្នឹងទេគេមិនបានបោះឆ្នោតឲ្យទេហើយដូចខ្ញុំឯងហ្នឹងខ្ញុំក៏មិនមែនគ្រប់ត្រួតម៉ណែតឯងដែរមិនមែនគ្រប់ត្រួតហ៊ុនសែនឯងដែរចាកំរាប់ទាំងខ្ញុំអញ្ចឹងបងប្អូនអរគ្នាឲ្យហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ណែតរាប់ឯងព្រោះ
Phụ hôn nát cái tha phụng bơ đọc liên sắp tay bơ rọt rồi bỏ kế bơ rọt ná để nấu khang nhóm mà chùi comment chùi ở mẹ đây phong phụ mà nát cái tha sắp tay bơ rọt bỏ kế bơ đọc liên nẹ năng chẳng hay chẳng bằng nhóm tha chẳng nhóm tha ớt ấy còn rọt nhóm nhóm ớt mến ấy nhóm mà nấu khang hôn mà nát anh thế nhóm tìm tì ơi hôn mà nát anh sắp đà lực thị bì chia thập tay bà đó sắp ơi bơ rọt nấu khăn ông sông đó chá cha à lâu nắng dưng thảo ôi à con mong ôn nhóm mình mến bố rọt bọc con thô mà nãy lăng tam chương khẩu thế bố rọt bọc này bố rọt bọc trút khá nha tỏ bụi ạc mến tê kà mình mến lật thị bị chết thập tái ấy cha chân hai chân bàn nhóm tha ơi bọc ôn su su lăng bọc ôn ơi thòm là bá tích tiết này kà nà tà miên rị rọt tha bị bá khảo bà tê hay hôn sàn, hôn mà nét, trụt như xó bụi nè, đặc nông bà tế nè, thử ơi rì rộng tục về tình yêu nè. Chẳng hai dân khơi tha, ta rõ bóp năng mình phóng sát lực thịt chia thập tái tế, EBA cứ bắt tăng sóng á nè, bằng phôn. Chà, cứ đặt tăng sóng á nè. Ta đặt tăng sóng hai năng dân khơi nha, thà, rõ bóp mùi nì mạch. Ta đặt tăng sóng hai năng, bằng phụ ôn còn ở chùm rớ hay chà ui bằng phụ ôn ơi chẳng hay bằng phụ ôn ơi chẳng hay thế chân đi xem ôn sọc bài chà heo yếu chùm rịp xua ná xâm lãnh tặng ớ phán xăm chùm rịp xua from Alamong ui ở con này hay bán chú liệt chô ruộm nắng ngay ông con bằng rót nà anh chấm riệp sụp bằng ai sọc bằng thì chạ khang á nơi này bật mình ô là nghĩa khang á bằng ơi hay từ nơi sọc bằng bằng phuông sụp đây nắng ngay chắc mình thà bằng phuôn ông con chán dưng nấu bát chia thập tay bàn tay dưng ri chấm rán cha bát chia thập tay cứ như ta trầm lang chát có chưa nè bố rốt sở bài chất. Ta cho Biden, chứ nha, có bố rốt sở bài chất phố. Kê cổ rộp cô ca lập thị bì chia thập ở tay, bà tê kê cổ rộp chá bắp. Ta anh chắc ngồi xua mà nãy tha chè. Tháng, bố thơ bạc tạc cám miên xua bố rốt tê, bố tê miên sức khiếm, miên tê. Cái nà ta miên sức khiếm, nó không sọc mai nâng, mình trầy thông thông ốc nha, bạ bụ hôn xanh, rồi bọp trụt nha, to bụi nâng. Cứ lìa lốt ná, bắt thóp liệp sạc ra bắt ấy tặng ớt năng chẳng hơi bàn cái phây cái mình ở miền sạc hiếm năng à chẳng mời xong mời bọn phụ ổn đăng bàn cái lạch miền sạc hiếm hay cả nà miền lợi thị chia thập tay bọn phụ ổn miền sất bọc nọt thầm thấu là bọp năng à lìa mỏng á chà năng quên chăng chà Michelle chùm riệp xua xùm lạnh tặng ớt xuống đây năng ngay nhóm dễ khlay á xin nghe xua bọn phụ ổn dưa hên cầm sát, ôi cầm sát ơi hên, hên cầm sát ơi, cha, chẳng màn hôn mà nãy tha, xong ai rỡ xa sọc xoăn thịt phiếp, cha, hãy bóng bộ ông khá, ôi, qua rỡ xa sọc xoăn thịt phiếp na, phú cái ai rỡ xa sọc xoăn thịt phiếp, đâm bay rỡ xa mà nát kê, rỡ xa liếp xa cá rạ rồi bỏ kê, bóng cá bóng hiệp xua bóng. Bình xa là ngái em khơi bóng chô rùm cảm bác thị ôi bóng phổ ôn ôi bóng ôi bóng phổ ôn mà chô rùm bán sắp tay mình nơ cái thái chan tẹ rìa chiết này dùng để xả lãnh bà rõm hương tế chiết chẳng á nà hay vợ bóng nó chẳng ai mấy thế bóng nâng bóng nó chẳng ai à hay chìm xe bẹ đồn bóng nâng nâu kháng phổ ôn là hốt nâng cảm bóng màu nó chẳng ai hay chuyện màu nâng hay ở con bóng đây chà hay đôi chân này hay bóng phổ ôn màu bị dục ngày cảm bởi thi sao ngại nâng đánh tình này đấy chà bóng phổ ôn có tư bị dục nâng sẽ tệ bằng hai món á bằng hai nhầm bị đây sẽ lãnh phụ quạt nơi sọc chẳng á tha nâu sọc nâu khô mà nạ kê hay nấu tài hiền rơm ra chứ cũng rú chá tốt chứ cũng rú mắng chá vừa rạ bỏ rõ để cho con thần ý kia nó chứ cũng rú mắng ấy ta nấu khổm nái cái quạt hiền rơm bỏng ra hay dân nơi này dân mình sập bình lên hướng ấy để dân khách chá
nó mình than chân cái dân khơi nha dân bắt đầu cái đây nấc lấc cái rốt sáng thì bằng bà ôn nơi này cha so mọi bằng bà ôn về đại chân về đại vào đó để nấu quân từ này kia để nấu nông sọc đây để bắt sật sợi phết cái bông là to ba thêm tia ấy so mọi bằng bà ôn chưa chạy tao phụ dân nấu này bằng hai mục ở hai nấu tại mình chào bằng bà ôn tê cha nấu tại bắt đầu cái đây sáng cha bắt đầu cái đây cái rốt sáng pi chậm ngái cha nấu tại nấc nấu tập đo lực lắng chặt bằng ôn trên nách chăng nấu tè cất cu đo bằng ôn trên nách cha nâng ngay con này hay bằng ôn on nè chui support chui control sắp bẹp giang ở con mà đón hay mà đón tiết cha hay nâng chụp bằng ôn ở bề cao chăng bằng ôn nè chơi rúm sát tè nè chết nè giống mày cha David Kim chụp điệp su cha nè chơi rúm sát tè nè chết nè giống mày cả môn miền đó chê nhom chán cho chê vài lục ba nhom chán hay cây cùng riêm ấy chẳng na đó lâu nó mà đang mệt đấy bắt chân pi vào phục côn nè chê nè ở phần mạt nhom nó nghe bắt chân pi vào phục côn phố nhom dây chạy xe đánh nông rừng cung dân po rót cha bát tê dân công bà đợi ơi mê đặc non thơ bà đại ca phố mẹ đặt nón thầu bầm rỡ dương thầu cá bia bờ tê chiết bảo kê bằng plan tê chiết trường ấy là dương khai ri con bờ trên mặt tê cha dương dễ hưởng bất nông sừng công cha dương dễ hưởng bất nông sừng công cha chân tha so chùm điệp su sầm lại đặng ở cái này áp sang miền anh này đấy mình dễ dễ đánh hay là ngay chân thôi nhưng mà xong liệp bằng phổ ôn trăm sinh ấy chụp bằng phổ ôn ở bên cầu tiền ai su su ở cái này bà ôn ơi su su tiết tiết đó dân khơi than mình mến chân phật đại ca mình mến đâu ăn mà tạ tên chân hai bàn hôn san hôn mình ấy khai khai cầm lắng mà hai chân nâng đời xa hôn mình ấy hôn san quạt tổng bơ rót sự cam phiệp mà nó quạt thua quạt đăng chân hai quạt phay khai khai miền cát lang đội nợ bằng cả đấy á ta cắt lăng đội băng lá đấy khơi nhé chia cùng ru cha cắt lăng băng lá đấy nắng khơi nhé mẹ đặt nón khơi nhé thọp sầm bát ấy kê vô tao nà hay chăng bộ mình tray tặng ó nó ngay đây quạt sầm ao po rót chui cà phê mình nải quạt nắng phủ quạt lại bắt thọp bắt quạt lại bắt nải bắt quạt cha nắng chăng á mình ông lăng tam chạp nắng ngay lâu dừng khơi nhé tam chạp đó xa mình ông lăng plan nải plan selection out rear up the bottom out high but hôn sáng quạt plan sất cha quạt plan sất bó rát quạt cái cha plan sất bó rát môn nâng bottom out chẳng chẳng hai bàn hôn mà nét hôn sáng ai lăng truột khi đặc nôn bà tê bóng plan bà tê chết tỏ bụi nâng cha